Thov caw peb sib cog lais tshaj xov xwm, xab maim xis xab phas pej xeem xas los pab tau mus thov qhia tej txiaj ntsig xaus tiav rau ncig lub xab maim xas los thib plaub ntawm xab phas heev txog thib cuaj. Hnub tim 28 lub peb hlis ntuj xyoo 2023 no yog Xub Phoo Xib Dum Phas, Kam Mab Kas Phas Xeev, lwm thawj khab nab xab maim xis xab phas khej xav tsav thib rau xas los pab vas, lwm thawj xab phas pej xeem xeev, tuam thawj khab nab kam mab kas txoj hauj lwm phiaj xwm nyiaj txiag tau nqis mus nthuav qhia tej txiaj ntsig xaus tiav rau ncig lub xab maim xas mas tsaum thib plaub ntawm xab phas heem xav txug thib cuaj thiab xab phas pej xeem xas los pab vas txug thib ob nyob rau lub zos Vas Nkas Moos Paj Xees xas los pab vas. Koom rau hauv phib thib no muaj txoov kav puas tsuaj niam txiv pej xeem tau tuaj mus koom yam txhua nrho. Nyob rau hauv rooj ncig lug no kuj tau muaj kam suav sau zog hais txog kam teeb tsa pab tib npas raws li plaub ntsib lub plaub khaj maim mus nrog rau kam teeb tsa pab tib npas ob vam laj heem xav ntawm xab phas tau txais yuav qhov nyuaj qhov yooj yim ua ntu zus nyob rau yav tag los. Txuas ntawd yog Xub Phoo Xib Dum Phas kuj tau sawv los nthuav qhia tej txiaj ntsig xaus tiav rooj ncig lub xab maim xas mas nraum thib plaub ntawm xab phas heem xav txug thib cuaj, xab phas pej xeem xas los pab vas txug thib ob rau txoov kav puas tsuaj niam txiv pej xeem xab maim xis phas tub coj xwm kom muaj txoj kev to taub nkag siab sib cog coj ntsib lug no coj mus teeb tsa pab tib npas tseem ceeb mas yog nqus txoj kev sib hlub sib pab sib thooj siab koom ntsws. Txuas ntawd kuj tau muaj kam nqus hu tuaj mus txog rau cov muaj xis puas npas txais tsa hais tias yuav tau ua tswv ntxias rau hauv kam teeb tsa pab tib npas lug txhua fab kom mus raug raws li lab npiaj ntawm phas kev cai lij choj ntawm lav tau tso tawm. Txhawb txoj kev sib hlub sib pab sib raug zoo cog khoom thiab txhia xwm yug tsiaj txhu muaj tawm ua khoom lag luam ua kom niam txiv tsoom lub neej tau txais kam tsis kho muaj mam tawm tau ntawm txoj kev txom nyem poob qab mus nrog rau kam saib xyuas kev thiab nyeeb xeeb thiab kam sib cog hais rau txhua yam xeeb muaj tsis zoo nyob rau sim neej tseem ceeb mas yog tshuaj muaj yees, xwm txheej huab cua dej nag thiab lwm lwm yam ib txhia.